perpulungen kekelengen kami, si tetap setia ergabung i bas channel YouTube kami enda, lako ras-ras kita membenahi dirita, merenungkan firman Tuhan si menjadi palas perenungenta i bas wari Minggu enda. Kekelengen kami kerina, alu penampat Kesah Si Badia, si tetap enda sigejapken jadi ulu gegehta, si mereken pengertin si mbages, guna sipakeken kata enda ras sidalanken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Mari sipindo penampat i bas Dibata nari, i bas pertotonta ras kita ertoto. Ngataken bujur kal kami i bas keleng ate ras lias atendu, o Tuhan. Bereken kengasupen i bas kegeluhen kami, gelah kami ngasup ngantusi ndalanken katandu sebagai orat nggeluh kalak si tetap ngandalken kekelengen ras kuasandu si mbelin, si ngarak-ngarak kerina kegeluhen kami i bas paksa-paksa si ibentasi kami. Ajar kami, Tuhan, gelah mengerti lebih dalam i bas kebenaran firman Tuhan. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Kata Dibata si menjadi palas perenungenta wari Minggu enda, 1 Raja-Raja pasal 18 ayat 36 seh ku bas ayat 40, kata enda ogeken kami man banta kerina. Kenca seh paksana erbahan persembahen si karaben, ideheri Nabi Elia batar-batar e jenari ertoto ia, "O Tuhan Dibata Abraham, Isak ras Yakup, cidahkenlah genduari maka Kam kap Dibata Israel, janah aku kap suruh-suruhenNdu. Pebetehken maka kerina kubahan e arah perentahNdu. Aloi aku, Tuhan, aloilah, gelah ieteh bangsa enda maka Kam kap Dibata kap, maka Kam me si mbabai bangsa enda mulihken man baNdu." E maka ipesusur Tuhan api, meseng ibahanna persembahen ras ranting ndai, bage pe kerina batu ras taneh, janah lau si lit i bas parit ndai pe kerah. Asum idah kalak ndai kejadin e, langkem ia minter kerina i babo taneh janah nina, "Tuhan kap Dibata, Tuhan ngenca Dibata si man sembahen." Iperentahken Elia man kalak ndai nina, "Tangkap kerina nabi-nabi Baal, sekalak pe ola pulah." Kenca itangkap kerina nabi-nabi e, ibaba Elia ku Lau Kison, i je ibunuhna. Tema si ibereken man banta i bas wari Minggu enda emkapen, "Tuhan, aloi min pertotonku." Ntah pe, "Tuhan, jawablah doaku." Syalom ras selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen kekelengen kami. Adi ngerana kita soal ertoto, tentu kita kerina setiap wari pasti kita ertoto man Tuhan. Lit deba ikatakenna, "Aku ertoto man Dibata, enda telu kali man, telu kali aku ertoto, medak, e maka muat tunduh, berarti lima kali." Itu tidak bisa terlewatken, nina. Lit deba sekali ngenca. Pagi-pagi medak ia ertoto, muat tunduh lanai ingetna ertoto. Lit deba sekali pe lang. Lit deba lit jam-jam doana si iendeskenna man Tuhan sebagai ungkapan rasa syukur ras mindo pergegeh man Dibata i bas ngalaken kerina kecibal kegeluhen. Enggo lit jam-jam doa tertentu i bas pribadina. Tapi perpulungen kekelengen kami, bagaimanapun itu jam doa kita kepada Tuhan, ingat, yang penting kali kita lakukan di dalam hidup kita adalah menjadikan doa itu sebagai kebutuhan si la banci la ilakoken kita. Labo rutinitas, tapi kebutuhan hidup kita. Doa itu napas kehidupan bagi rusur si begi. Doa itu adalah sada hal la banci terlewatken i bas kegeluhen kalak si erkiniteken. E maka, adi kita enggo semal ertoto, tentu pertoton e jadi sada hal yang utama dan yang pertama. Jadi ula siban doa itu adalah jurus terakhir, tapi yang pertama dan yang utama. Bagi rusur si idah i bas studi-studi kasus kekelengen kami, lit sada keluarga menghadapi sada masalah besar. Anakna la terkataken, kuliah, sekolah ningen la nggit, kai pe la diatena. Tapi kerina enggo ipakeken akal dan cara keluarga lako banci mempersingeti anak e gelah berubahlah. Lakokenlah si mehuli, tapi la jalan. E maka nina keluarga, "Ya, ulih pertoton nari nge enda. Kuasa doa nari kal ngenca enda, adina gegeh tanggom si pekeri, lo begikenna, ia meram-ram kuah ate Dibata," ninta. Tanpa kita sadari, kita jadikan doa itu sebagai jurus terakhir. Tapi ternyata i bas kegeluhenta, jangan jadikan doa itu sebagai jurus terakhir, tapi jurus yang utama dan yang pertama. Sebelum kita melakukan tindakan kita alu gegeh ras kengasupenta, tapi yang utama kita lakukan adalah meminta pertolongan melalui kuasa Tuhan. I bas wari Minggu enda kita memasuki Minggu Rogate, si ertina ertotolah. Ertoto enggo semal bagi kata kami ndai, tapi bagaimanakah doa yang kita lakukan? Apakah sudah sering kita saksikan doa itu betul-betul menguatkan kita? Doa itu mampu menjadikan kita menjadi orang setia. Doa itu mampu mengubah hidup kita, cara pandang kita, dan sikap hidup yang sebenarnya. Adi kembali kita ku teks khotbahta wari Minggu enda, Sada Raja-raja 18 ayat 36 seh ku bas ayat 40. I jenda iangkatken uga sekalak Elia si kin arah pertotonna man Dibata la gia gedang, tapi inti doa itu adalah meminta agar Tuhan menunjukkan kemenangan, memberikan kuasa daripada iman dan kesetiaan Elia memperkenalkan Tuhan bagi kehidupan bangsa Israel. Jadi pertoton Elia i jenda teridah erkiteken kerajaan Israel Utara si ipimpin Raja Ahab si la erkemalangen man Dibata terbukti dari caranya memimpin, membawa kehidupan bangsa Israel untuk menyembah Baal-Baal. Jadi perbahanen si enda me Elia selaku nabi i jenda, Tuhan pakai dia untuk menyuarakan suara kenabian, membawa bangsa ini agar menjadikan Tuhan itu adalah satu-satunya Tuhan di dalam kehidupan mereka. La banci lit Dibata si deban. Cara Elia untuk mempertegas seruan ini kepada bangsa Israel adalah mengembalikan kembali daulat Allah i tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel. Mengembalikan kembali iman yang sebenarnya bagi kehidupan bangsa Israel, agar bangsa ini kembali datang kepada Tuhan dan meninggalkan Baal-Baal sembahen si enggo ilakokenna sedekah enda. Jadi arah kai si ilakoken Elia i jenda tentuna? Tantangen si ibereken Elia enda emkapen lako menunjukkan kemahakuasaan Allah yang sesungguhnya. Enda banci sioge i bas ayat sebelumna, mulai dari ayat 20 i bas pasal 18 enda. Jelas kal i jenda bahwa Elia sebagai nabi Dibata yang dia utamakan adalah uga makana kemenangan di pihak orang yang beriman kepada Tuhan. La banci talu kalak si erkiniteken man Dibata. E maka pertoton Elia enda man Dibata sangat singkat, padat, dan tepat sesuai dengan apa yang dibutuhkan pada saat ini. Kam me Dibata Abraham, Isak, ras Yakub, cidahken genduari maka Kam me Dibata kalak Israel. Kam me Dibata si tuhu-tuhu si iberitakenndu i bas paksa enda ras seterusna, bahwa kalak si ngikutken Kam la pernah kemalun kegeluhenna, la pernah kecewa, tapi tetap ada di pihak pemenang. Harapan daripada Elia i bas ia ertoto man Tuhan, gelah erdolat min kuasa Tuhan e dalam situasi sulit ini. Bangsa ini tidak berpaling kepada ilah-ilah lain, tapi tetap setia di dalam iman, setia tekun lako banci ndalanken kerina kegeluhen. Ini adalah harapan Elia. Jadi doa Elia enda tuhu-tuhu isina adalah, "Begiken min pertotonku i bas paksa enda man bandu, Tuhan. Cidahken kuasandu si mbelin lako banci ngkuasai doni enda, gelah kalak Israel enda semakin percaya dan mengikut Tuhan. Erkite-kiteken Kam la pernah nadingken kalak si ikelengindu. Orang percaya tetap terpelihara oleh kuasa Tuhan." Jadi teridah kata enda mbabai kerina kita seh i bas paksa enda, kekelengen kami. Kita dipilih, kita diberikan kehidupan pada saat ini karena sebuah kesempatan yang berharga. Kegeluhenta kerinana i bas Dibata memelihara kita. Bagaimana kita berdoa kepada Tuhan, bagaimana kita meminta kuasa dan pertolongan Tuhan untuk kita terima dalam kehidupan kita. Walaupun terkadang dalam doa kita ada doa yang diizinkan oleh Tuhan kita terima, ada doa yang terlewatkan dari kehidupan kita. Tapi e kerina otoritas Tuhan memberikan jawaban yang terbaik untuk kita terima dari perbuatan Tuhan man banta kerina. E maka i bas kita berharap kepada Tuhan, selagi doa itu memang dibutuhkan dan Tuhan tahu itu adalah kebutuhan yang sangat mendesak, Tuhan tidak pernah berlama-lama. Pemberian Tuhan pada kita tepat pada waktunya. Satu detik pun tidak pernah terlambat ninta. Terbukti e arah pertoton Elia. Lako banci babai kalak si deban, kalak Israel, kembali menyembah Allah dan tidak ada Allah lain selain Tuhan dalam kehidupan mereka. Enda me si ibabai arah kitab 1 Raja-Raja pasal 18 enda. Jadi, adi sibandingken ka pe tole i bas Perbahanen Rasul 6 ayat 5 seh 7, pemilihen para diakonos, lako banci ngelai ras ngerunggui persoalan si terjadi i bas paksa enda, tentuna Perbahanen Rasul-Rasul pasal 6 enda mengajak kita kembali. Di mana ada persoalan, di situ ada orang percaya yang terpanggil kehidupenna, lako banci ngelai ndungi persoalan e. Kalak si ngelai, kalak si erdahin untuk Tuhan, dia memberi diri dan kehidupannya dengan tulus ikhlas melayani Dibata alu mehuli, seh maka dahin si lolo e terdungi. E maka i bas wari Minggu enda pe, marilah kita kerina sebagai perpulungen ni Tuhan. Kam ras aku, kita butuh dukungan pertolongan Tuhan senantiasa ada bagi kita. La lit kehebatenta apapun dibandingkan dengan kehebatan Tuhan. Kita kerinana manusia yang lemah, tanpa ada kekuatan kita, tanpa pertolongan yang Tuhan izinkan, Dia titipkan bagi kita, Dia berikan bagi kita. E maka kengasupenta nggeluh bas doni enda, jangan pernah cari jalan pintas untuk memberikan solusi terhadap masalah kita, tapi cari jalan Tuhan. Walaupun jalan Tuhan itu terkadang sulit dan banyak proses yang harus dijalani, tapi ingat bahwa orang yang mengikut di jalan Tuhan, bahwa kalak si ngikutken dalan Dibata, tidak akan pernah masuk ke dalam bahaya, tapi justru arah dalin Dibata e me kita ndatken keterkelinen. Mari kita setia berdoa kepada Tuhan. Lakukanlah doa itu sebagai kebutuhan hidup kita, bukan rutinitas. Karena doa orang percaya adalah besar kuasanya. Ula sitading-tading, ula kita lupa ertoto. Melalui pertotonta kita curhat kepada Tuhan. Melalui doa kita, kita mengutaraken kerina isi pusuhta ras kecibal kegeluhenta man Dibata. E maka adina Dibata setia mendengarkan kita, turiken man baNa, dahi Dibata arah pertotonta. Gelah kenca kita nuri-nuri man Dibata salang pusuhta. La gia terjawab apa yang kita butuhkan, tapi ada kesempatan bagi kehidupan kita nuri-nuri man Dibata arah pertotonta. Sangap kal kita, lit inganta nuri-nuri, e me Dibata. Arah pertoton dalinta nuri-nuri ku Ia. Selamat mengikuti ibadah Minggu wari si sendah. Tetap berdoa bagi Tuhan, karena tiada yang mustahil, tiada yang sulit bagi Tuhan, tiada yang sulit bagi kehidupan kita, selagi kita masih memiliki seorang Bapa yang kekal, e me Dibata si tetap mperdiateken ras engkelengi kita. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajar kami tetap mengubah paradigma yang salah. Ajar kami, persingeti kami, Tuhan, sikap doa yang baik, harapan doa yang benar, doa yang dibarengi dengan iman percaya kepada Tuhan, tidak pernah mengecewakan. Tapi justru doa yang benar yang dibarengi dengan iman kepada Tuhan mengajar kami setia, mengucap syukur dalam segala hal. Ingat kami, Tuhan, ertoto, erbelas, nuri-nuri man bandu sepanjang perjalanan hidup kami. Alokenndu pertoton ras pe pengarapen kami enda, i bas Kristus kami ertoto man bandu. Amin.